Kandayglарды bilbeli aile ketip ele uyda karma bile uyda jatabız. Bir hareket kılsa jılış bolou degen ümit var bizde. Assalamu alaikum. Bizdin fond dagı da bolsa öz işin ulantууда. Кезекте кайрылыбыз Нарыл областына караштуу Аккудук айыл өкмөтүнүн тургуну Медербек уулу Максат байкебизге жардам колун сунуу үчүн келип отурабыз. Аллах Таала кереметтүү Куранда "Лен таналу бирра хатта тунфику мимма тухиббун". Өзүңөр жакшы көргөн нерсени садака, нафака кылмайынча ийгиликке жете албайсыңар дейт. Келиңиздер анда Максат байкебиз тууралуу кененирээк маалымат алсак. Мынакей урматтуу туугандар, ошол Максат байкебиз Бишкек шаарында ошо көп кабаттуу үйлөрдөн иштеп жатып, жерге кулап түшкөн. Врачтар тарабынан омуртка жүлүнүнө доо кетти деп диагноз коюлган. Азыркы учурда ошол 2 жылдан бери ошол байкебиз кыймылга келбейт, азыркы учурда кыймылдай албайт. Эми жаңыдан ушул байкебиз бир аз кыймыл болуп, жаңыдан кыймылдап келди. Уулум Максатбек 2019 yıl 19 oktyabrda Bişkek'te işlep yürüp köp kavatlı uydan çıkıp ketip ошондон moyunun 5-ci omurtkası sınıp jülündü kısıp kalgan eken operasiya jasap jasagandan keyin balam ошондон keyin turbayt kıymılsız jatat operasiya jasagan doktor jülün jetilgendi bara şaşpay kelet degen anan köp dары darmek kerek eken Bişkek'e barganda uy jayыбызda da jok. Kandayglарды bilbeli aile ketip ele uyda karma bile uyda jatabız. Uyda şu kıymıl gele albay atat. Bir massaj kılsa, bir hareket kılsa jılış bolou degen ümit var bizde. Hem jaratkan jardam bersin dep ele şunu ele oylop ele oturmayбыз ki. Başka aylabız ele jok. Birtke bolgon tıyıntıp bir mal saldı ошол operasiya bolgon учурда satıp jogotup alganбыз. Kayra dakot jok, akça jok. Ayla jok gana jatabız uyda uşul. Meniki.